Nagu ma korra mainisin, siis MWC 2019 aasta põhiteemaks on 5G. Teine asi on volditavad telefonid. Ja mitte lihtsalt volditavad, nagu meie vanavanematel olid, vaid et need ekraanid teeksid niimoodi. Samsung näitas meile eelmine nädal oma pea $2000 maksvat Foldi. Kahjuks seda Foldi me näeme ainult siin klaasi taga. Kas sa tahad, et me teeksime Foldist ülevaate? Jäta kommentaar alla ja küll me Samsungilt palume, et ehk nad saavad mingi hetk meile ka seadme kätte anda. Järgmine asi, mis siin Samsungi booth'is meile silma hakkab, on terve uus S-seeria. S-seeria tuli välja eelmine nädal ja terve perekond on siin õnnelikud. S10e, S10 ja S10+. S10+, on meil tegelikult juba toimetuses näpus olemas ning mingi hetk me räägime päris põhjalikult sellest. S10e ja tavaline S10 tulevad samamoodi mingi hetk meie toimetusse ja loodetavasti ka natuke pikemasse testi. Siis me saame rääkida juba põhjalikult. Nii et praegu ma ei hakka nendest seadmetest isegi väga palju rääkima. Järgmine kihvt pisikene uuendus, mis Samsung tegi, oli oma paadidele. Need nimed illukesed lihtsalt kõrva käivad kõrvaklapid. Eelmistel paadidel oli probleem see, et aku eluiga ei olnud võibolla kõige pikem, sellepärast et Samsungile omaselt topiti nad täis tohutult palju igasugust erinevat nutikat võimekust, erinevad režiimid, süsteemid ja nii edasi. Me proovisime neid katsetada ja nad olid liiga kompleksed, liiga rasked, mida kasutada. Seekord Samsung sai aru, et mis on inimesele oluline sinihamba klappide puhul. Pikk aku eluiga ja meetod, kuidas oleks neid üli lihtne kasutada. Ei mingit tilulilu, lihtsalt asi, et saaks muusikat kuulata. Kas me peaksime ka nendest rääkima? Jäta kommentaar alla. Kui sa praegusel hetkel, täna, näed tellid endale S10 või S10+, siis sa saad peale kauba need samad paadid täiesti tasuta. Need maksavad mingisugune 130, 140, 150, 3000 eurot.